Hello po. Ay, oro. Tulong mo ano. Hello, Mami Mona Lisa. Nag-ano kasi kami, nag-ano kami, Euro TV. Ngayon lang din? Yung araw din? Hello, Mami Mona Lisa. Dia Ropa. Shout out po. Watching from Davao. Ayan. Kawan yung kasama sa Latina, yan. Sila awit. Ayan, hello. Ayan. Dumadami na sila. Umuwi na yun. Ang cute na. Shout out sa iyo. Hello, Bunso. Congrats sa iyo. Salamat po. Hi, Bunso. Pa-shout out. Shout out po, Ma'am Mercelina Claveria.